Hello friends, ning thelo kadokave ta mesen lang. Pini ke prekjak ke vlog nanglitum aphan paklang lahelo. Bisarpo nanglitum kadokave ta me arjulong hulo. Ajir ding ulo neli ta bisarpo kevang ave, pini kevang thu ke prek dak khangyang. Athema aphrang nelitum kevang ke cycle chot kali, ekeng pen kevang anta siksak pik sami pini nelitum neli jirpo atum pen kevang ke bike pensi kevanglo. Bike pen kevang tame non kereng mesensi vanglo, vangbom vangbom pen nelitum non nelong adim kelang meso kali adim nangvelo, lake ladak ke Longso Kangthu pulo. Longso Kangthu havar along nangle pen nelitum aphan kelang meso kali lapu nat Switzerland along le ilitum ketheklong hala. Picture along ketheklongle Switzerland amohor mate a-picture ilitum ketheklongle inglong langmepikpik asong salo non hala pu nat lapen lapu nat tame inglong langmepikpik kelang meso kali lapen laso non neli karjap arum lake chiri arum labangso chiri ke kesang vel adim lo. Langmepik chiri arum ilitum hako ko All India Radio along karjulong Dillai Club hem arum chiri abinbu me-ong pu halabangso ateng lo pini labangso chiri abinbu neli karjap ke chiri arum si neli karjaplo lapen neli jirpo atum pu alangtum tame kelang aning arong pikpiklo lapen lapu nat abang ta langmepik lake mek thektik inut thektik. Lapuson adim kelang me ke mentuni apor jongsi long pulote nanglitum taiphong panang jui tha. Bisarpo lo non nelitum kedam atovar ta non ke bike pen ta vang mesen lapen atovar ta mesen lapen thengpi arong lapen prekjak prekjak adim ladak kelang mepikpik do si nanglitum aphan tame choningrilo. Apor longlo pulote nanglitum ta nangjui tha, nelitum nangjui asonthot. Non phong abang ke nelitum bike pensi kevanglo. Reng mesen pensi hapak Longkam pen nangbarsi non ladak bisarpo pen puthot nelitum hem kachevoiji apor an lo neli jirpo atum ta selfie kachenep lapen alanglitum tame reng mepikpiklo pini nelitum nangjui ke. Si mentuni nanglitum ta apor longlo pulote bisarpo nangjui tha lapen ladak kelang me atomon kangsam lapen arju kavepin atomon nanglitum ta nangchophang ik tha. Ante pini aphan abang ke kaprek le itum lang phunang, kaprek a-video along le puthot itum dam phunang.